Widzowie, właśnie sprawdzam taką gierkę, którą już niektórzy właśnie nagrali. To jest Soccer Kitchen 2. Okej. Jak widzicie, wybieramy postać. Pieprz, tu jest. Właściwie nie wypasował, to mówię. Dobra, tu mamy lodówkę. Może na sam start zrobimy jej sam makaron. Bardziej... O! Do garnka. No, o, tu można ruszać. Fajnie. No, myślę, że już. Chyba tak. No, dmuchaj. Jedz to. Tak naraz. No, smakowało jej. Dobra, tu widziałam... O! Chwilę, czemu ta pestka jest obok brzoskwini, a nie w brzoskwini? Okej, nie mam pytań. O, krewetka. Ja to lubię krewetki. Surowa nie smakuje, widać. Nie chcę surowej. Dobra, do frytkownicy chyba. Dobra, już mi tam O, jak się przypiekła fajnie. Może do tego jeszcze ryż zrób, bo ja lubię krewetki z ryżem. Co ty surowy będziesz jeść? No, w ogóle nie wiem, czemu tutaj chcę chleb, ziemniaki, właśnie makaron i ryż w lodówce. Przecież takie rzeczy się w lodówce nie trzyma. Dobra, chyba już. No, dmuchaj. I jedz to. Smakuje? No tak niekoniecznie. Zero reakcji. Okej, ale już arbuzy? Widać, że się cieszy. Pokrójmy jej. A tu się nie da ubierać. Plasterki, ciach. O nie, czemu mi to odpada? O nie, takie ładne plasterki. No. Jedz to. No, smakuje? Widać, że smakuje. Albo nie, mam pomysł. Tutaj jej cytrynę do arbuza. No. No. I już wcześniej przejęłam trochę tę grę. Więc wiem, że tu jest tu jest lodówka, tu jest, wiecie, no. Więc, ale i tak pomyłki mogą być, więc jak będę, to przepraszam, naprawdę. O Boże, byś przeprosiła chociaż. Dobra, ale już widać, że się cieszy. No. Widać, że lubi. Teraz zrobię coś niedobrego. Co to jest? Widać, że się nie cieszą za bardzo. No. Widać, że jej nie smakuje. A może teraz sobie jakiś sok zrobimy? Ale taki niedobry. Co, nie podoba ci się? Trudno. Trochę wody. O tak. To nie wygląda dobrze. No, pij, pij. Do końca. Co się nie smakuje. Dobra widzowie, ja ten filmik będę kończyć. Ogólnie fajna gra, polecam. Więc pa, trzymajcie się.